mis Mawrth yn mis brysur iawn gyda David fan hyn. Fel chi'n gallu gweld, mae plansied o David fan hyn wedi ddod o wyn. Hefyd, mae'r Gwanwyn yn cnoco yn y drws a mae'r tir yn dechrau glasu a mae eisiau mynd ar y tir. Ond y David yw'r ni'n treial canolbwyntio mwyaf arno yn y mis ma i troi cael rhain wedi wyna lawr yn iawn, cael yr wyn mas yn y ceie a wedyn mis nesaf falle cyn i concentreto mwy ar y tir. David, sy'n ni'n mynd hyn nawr sy'n fiti ddod o wyn. Ni wedi bod trwyddo nhw, maen nhw gyd wedi sganno, so ni'n gwybod wyddol agos faint o wyn sy'n ei boliau nhw. Mae triplets yma, mae un quads yma, mae rhan fwyaf nhw'n twins a mae un neu ddoi single yma hefyd. So maen nhw mynd hyn dan ni shed fel bod ni'n gallu cadw llygad mwy manwl arno nhw. A ni'n bwydo nhw mewn hyn wedyn i treol cael nhw i ddod i lath a i wneud siŵr bod digon o egni yn eu cellan nhw i fel bod nhw'n lled magu rwyn yn eu boliau nhw a dyben a cadw unen i fynd tro bod wyn yn eu boliau nhw. Chos amser mae 2 neu 3 o'n mawr fel ynddo nhw. Mae'r cellan yn cael ei wasgu yn llai o seis, so mae'r bwyd maen nhw'n fyta yn gorfod fod o ansawdd yn well i stopo nhw i fel awr gyda beth i ni galw twin lamb, diffyg siwgr mewn ffordd. Mae sawl wahanol bryd yn ei mynd hyn. Rhan fwyaf nhw yw teip ma ddafad. Dafad ni wedi magu nina neu hwnna. Mas o ddafad llun, wedi croesi at Excel. Rheini yw nhw fwyaf, ond mae cwpl o ddefed penne dion dyn ni. Mas o ddafad miwl, mae nhw'n ddefed prolific iawn. Mae tipyn o wyn gyda'r hynna. Mae nhw'n ddefed cryf. Mae nhw'n dod o wyn mawr, cryf neis dyn nhw, a digon o lath. A mae rhaid gweud mae nhw'n famme arferchog. Lenni, mae rhain wedi sganno mas yn 191% lambing percentage. Mae hwnna na'r chela dwi wedi cael eriod a gweud y gwir. Mae fiti fod 2 o'n i bob dafad, dyn ni'n myna. A mae hynna eitha da. Ond cael nhw gyd yn fyw, hynny sy'n cyfri. Yn ffôl bydde cyfri nhw yn eu boliau nhw, cyfri nhw yn y farchnad, hynny yw'r ffordd gorau. Ond treol yn gorau, mae good chance da ni cael good crop o wyn lenni, chos bod gwmyn o wyn ynddo nhw. A y nod yw tra cadw cymaint o nhw gallwn ni fyw. Mae'n amosib i cadw nhw gyd yn fyw, ond cadw cymaint gallwn ni fyw. Hynny yw'r nod heddi. Watcho am sy'n tynnu'r o'n o'r coesau a'r pen dod â'i gilydd. Mae'n gadael y pen ar ôl. Neu bydd o'n ffili do mas. Bydd problem o'n i'n bydd rhaid pwysio coesau nôl mewn. So, tynnu gymwyll bach. Mae'r cyfan yn pipo fan hyn. Mae drwy'n edrych da fi fan hyn a blaen y fusau. Ar ddwy drod. Do gymwyll bach, dyredi. Fi'n bod mae 2 o'n mewn yn hon. So, wedi sganno 2 o'n, so dyn nhw'n un gynta nawr, helpu di mas dy bach. Cyfeirwyddach yn ei roedd i lawr o le. Roi mlaen ni. A'n dod. O'n jwgl y seis. Jwgl ni'n mynd torri iddi. Jyst rhoi bach o pressure fan hano. A mae'n bwysio da ni. Na ni. Na ni. Gwa'n dod. Na ni. Reit. Cael ei nadlu nawr, straight, clirio i gegau. Swingo fe'r bach, yna. Na fe. Swingo yn y ffordd. Mae'n lapo fe straight. Hynna sy'n da, mae'n good mam. Jyst un beth i gwneud rhoi pincher i glister fel la. Na fe. Wrthi. Cael ei fynd, siw bod fe'n anadlu, o'i garlon yn pwmpo. Dyna ni, na ni'n eich cynta. Reit, mae 2 o'n swci fan hyn. Oedd y 2 o nhw yn rhan o triplets. So,
Sim lot o ddefed yn gallu magu triplets, so tynno ni un yr un bant. Maen nhw wedi mynd rhy hen nawr i adopto, so mared sydd yn gofal rein wedyn, a ni'n cael tynno ni'r ŵyn menwod off, hytrach na rei gwrwod, so bydd mared yn lle cadw nhw ymlaen i magu blwyddyn nesaf. So ni yn ffido nhw ar botel, mae ŵyn swci'n gallu mynd yn foliog iawn, a ambell waith maen nhw'n gallu cael beth ni'n galw blot, le mae'r cella yn bosto a maen nhw'n marw. So gyda ŵyn swci mae gofyn watcho bod nhw'n cael llath gambwyll bach trwy'r dydd, fel bydden nhw'n wneud gyda'r fam, i cadw nhw i tyfu gambwyll bach ac yn iach. Reit, pwy number sa'n ni nesa? 35. Mae rei nawr, maen nhw'n diwrnod oed, so mae eisiau i ringo nhw a marco nhw bod ni'n gwybod pwy ŵyn sy'n mynd â pwy fam bod nhw'n mynd ar goll ar y parc. Bydd y cwt yn cwmpo off mewn byti bythefnos. So wedyn bydd yr o'n bach wedyn, bydd ddim mes ar ei benole yn yr haf. Rwy'n bod ni'n mynd rhoi'r ring rhy bell lan. Pan gwmpydd i gwtio off, bod fe'n cwto'r essentials. I'r marc ma, bydd arno am ryw 2 wrthos ffra felly. A wedyn, fel bydd yr o'n yn tyddu, bydd e'n diflannu mewn i'r gwlan. So, dim ond rhywbeth efnos i ni moyn y marc i aros arno. Nes bod ni, maen nhw'n digon cryf ar ôl hynny. Right, nesa. Wel, ni rwy'n hanner ffordd trwy Wyna nawr. Ni'n edrych mlaen i'r Gwanwyn i ddod. Bydd y gwartheg yn mynd mas yn fuan gobeithio ni i bori yn y ceie. Still sawl wythnos o waith caled i wneud to, a wedyn edrych mlaen i'r Gwanwyn a'r haf.